Pilihan tinggal 2 hari lagi. Kira-kira pilihan kita siapa ya? Ah, kenapa jadi bingung? Pilih aja Bang Mursid. Eh, lu lihat. Subur. Kenapa tuh lari-lari arah ke sini? Iya tuh. Nal jepit lu putus. Apa lu mau berlayangan putus? Lu ada apa ya, Bur? Bang, Bang Bur, Bang Bur, Bang Burhan meninggal, jatuh dari pohon kelapa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekarang lu mau kemana? Aye mau ke buang Ustadz Rojali, ame Cang Mursid, abang-abang ke rumah Bang Burhan ya. Iya. Lu lanjut deh. Yaudah, kita ke rumah Bang Burhan sambil bilangin warga ya. Iya. Baru tadi pagi gua ketemu dia. Iya. Mau metik kelapa. Cuma Allah punya urusan rukun iman keenam rahasia Allah. Itu dia, Par. Jodoh, rezeki, maut, Allah punya kuasa. Bener, U. Ayo kita ke sana. Yaudah, U. Yuk, yuk. Gara-gara lu pada, gue jadi kayak buronan. Eh, Tong, ngomong-ngomong, si Burhan meninggal kagak ya? Mana gua tahu, Bang. Dasar PA lu. Kalau gini kan gue jadi susah. Mau pulang. Abang takut pulang? Kagak usah takut, Bang. Gimana gue kagak takut? Kalau si Burhan sampai mati, urusannya berapa PA? Kagak ada yang ngeliat, Bang. Kagak ada yang tahu kalau kita yang nyelakain dia. Oh, jadi kagak ada yang lihat. Iya. Kita, si Junet, nipu si Burhan lagi metik kelapa. Ih, kenapa gue ketakut ya? Ya ayo kita pulang. Benar-benar kehaluan. Mesti gua kasih tahu nih sama si Rojak, sama si Mencali. Tong, lu dari mana? Dari rumah Wan Kohar. Bawa siapa lo? Tuh, calon kepala desa, Babakan. Oh, jangan desa. Udah deh, kalau gitu gue jalan dulu ya. Ya. Rojali, Iya bang. gue mau ke rumah Burhan dulu ya. Mau ambil pesanan kelapa. Iya bang. Iya juga sama. Mau ke rumahnya Bang Boin, mau minta tolong, ada genteng air yang bocor. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apa? Entu Cang, Bang Burhan meninggal, jatuh dari pohon kelapa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya udah, sekarang lu kasih tahu Nyai Seh. Ya. Iya Cang, kalau gitu, ayo pamit duluan Cang, Bang Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rojali, gue merasa bersalah. Si Burhan meninggal gara-gara gue. Jangan begitu, Bang. Ini sudah kehendak yang kuasa. Ya udah, baiknya kita serang ke rumahnya Bang Burhan yuk. Iya deh. Ayo, Bang. Lain kali, lu jangan usil deh, Tong. Kagak, Bang. Bukan gua yang usil. No, si Junet yang abang suruh pergi. Ngapa jadi gua yang diomelin? Ya gue cuma ngomong doang. Bang Lukman dari mana? Kelihatannya capek bener. Nah lu pada mau kemana? Kita semua mau melayat, Bang Burhan meninggal. Si Burhan jadi meninggalnya? Iye. Ya udah, lu temenin. Suwe lu, Bang. Cakep bener lo. Kurang ajar lu, Bang. Romlah, jenap, lari. Ntar dicaplok lu sama jin gelaran Bang Lukman. Eh, Tong, ke jalan Oh iya ya. Meng, Iya, Rob. kalau dipikir jadi orang kaya enak juga ya, Meng. Ya enak lah. Pantesan Wan Kohar betah ya jadi orang kaya. Lu mau, Meng, jadi orang kaya? Ya mau banget lah. Siapa sih yang kagak mau jadi orang kaya? Gue juga mau. Ah, mas Bang. Iya. Lu mau kagak pantes-pantesnya jadi orang kaya. Enak ini, Meng. Bang gua juga begini ya. Bener-bener bener. Wan. Enak-enakan lu duduk ya. Ada apa, Wan? Kerja cuma nyongkrong, duduk, ngelamun. Apa yang lu pikirin? Iya, kita kan daripada belum ada kerjaan, Wan. Kerjaan banyak, lu nya aja males. Kerjaan apa, Bang? Iya, Wan. Maruf, Komeng, Iya, Bang. ini ada tugas penting buat lu. Tugas apa, Wan? Boim sudah jatuh tempo, dia punya utang sama gue. Oh, jatuh temponya hari ini, Wan? Hari ini, lu tagih sekarang juga. Sekarang juga, Wan. Sekarang juga. Begini, Wan. Kalau si Boim nggak punya duit, bagaimana, Wan? Bloon amat lu. Lu angkut semua barangnya. Susah-susah amat. Begini, Wan. Si Boim punya anak perawan, kan? Anak perawan? Iya. Tahu aja kesukaan gue. Lu angkut sekalian kalau dia belum bayar juga. Ya? Emeng, ayo. Ayo. Sekarang saya berangkat. Berangkat lu. Ayo. Oke, siap, Kang. Permisi, Kang. Iya. Tahu aja dia selera gua. Jak, apa bener tuh kematian si Burhan kagak wajar? Tadi bini gua pulang ngelawat, dia ketemu sama si Rohim. Si Rohim bilang bahwa kematiannya si Burhan itu katanya dibuat tumbal sama Bang Mursid. Lu percaya kagak? Ah, kurang ajar tuh bocah. Dia kagak tahu dia keturunan siapa. Makanan tuh makan, liatin aja lo. Nih, kopinya nih. Kong, makasih Kong. Kong, makasih, Kong. Makasih Kong. Ini kopi aneh nih. Ini nih. Ini abang gue nih. Kopi. Ya, jangan pada perbuat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Godek pulang ke Lampung. Anak golek mejeng di warung. Kebenaran lu, Jang. Aja. Ngapain lu? Duduk lu. Gua mau ngasih tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sehat, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang Mursid tega ya Babe Aye jadiin tumbal. Masya Allah, bukan gue pelakunya. Bang, abang kan ustad. Abang tega laki ayah dijadiin tumbal, Bang. Sabar ya Rumi, gue ini punya iman. Pikiran gue tidak sepicik itu. Udah. Baiknya sekarang kita urus dulu jenazah Bang Burhan. Setelah itu kita urus perkaranya setelah itu. Begitu ceritanya. Hah? Kurang ajar itu si Junet. Bocah endonan, kudu dikasih pelajaran. Gue setuju, Mat. Harus kita kasih pelajaran dan harus kasih tahu Bang Mursid. Iya, sebab si Rohim udah bikin fitnah. Si Rohim anak ke Jupri. Iya. Iya, anak siapa lagi? Allah, tuh bocah. Jak, udah kalau gitu kita sekarang ke rumah Bang Burhan. Jangan sampai Bang Mursid kena fitnah. Betul. Ayo kita berangkat. Ayo ikut semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong, makasih Kong. Wah, kalau gitu gua mau tutup warung lah.